mwanchu murigereria Okisi FM Digital TV nebiro binengo kwaregania ende ndakoretro mugano bwo umushimiwa oyore omo MC omo chore okorire mirimo kuri mwaka w'ikiri 2015 na ibere wiko mwaka uyu w'ikiri 2022 bunakoretega ushimiwa nawe mibosire sabali yabere ntambe sana tabogete anki yakanyora kale omo MCA nabwo atubugima bwaye muri magega yobo MCA na nabwo atubugima bwaye buri gatigati yobo MCA na nabwo atubugima bwaye buri bosyo yobo MCA obaire gakoragera tumanye tigo sendagireye igare ko bagakubora all the time usena kanyorere chingaki cyoko yeriye kuri mugondo na onyoye ko yeriye kuri mugondo tumanye tigo se mugonda nero gaciro ochikulema ngo kwaregania ndete nyoro mugano ye eyamasemo gotora sekenyore kigaje itongo kigutuka ime yesa location ya Bonyaoro iye gutuka ime ye location ya Bomulenda egodi ya Bomulenda ime ya constituency ya Bonchali county ya Kisii omoske name usiregare igabete nominated ochia ISA county assembly ya Kisii wetere tigiti ya PDP tinta etigotumeka amatemone kyagera ewino nereo kulikabuya kigima nachero mwachu murigereria mwareganie omoske now milinda twerero mugano yo asenchira yo wime kusaba genda na intue wika omwali nchenkoro kwa MC Dodos karibu sana mheshimiwa mbia muno sana yes kara litangani kana manyango mo murigereria marieta uburonge mbia muno kigima mwanje murigereria muno mwaigura asa murieta ngoro kuna omo osire na mu osire ngai yakorwa aigatore sekenyore kiye itongo esa location ya Bonyaore kukosenga mwa ikire bana iga nige koro kuitongo village ya itongo Bomulenda location Bomulenda ward Bonchari constituency na mubusire atari oraiborere na mubusire niga iboire ku South Mugirango constituency kenyoro kyabo Munyama yes niga ari omwana okabere yes so mogaka John Mauteruta no mongina Miaka Nyasiabuka I'm the second born kuruka seito mheshimiwa watabire goiboire South Mugirango yes aiga gotore itongo Bonchari Bomulenda yes utareka nga kyotogeta ekero ore South Mugirango gwachaka masomo aongaki kirenda South Mugirango nigo nasombete primary yane na nisomete Nyandi wa primary school kuru class 1 up to class 8 kirena agora class 8 ngagenda Rio City High School ngaba edeskora irikare abayiboli omanyete mbali kutaka basomi bana nyaruka mwana one it happened nje nalingo mwana ukabere lakini a first girl in the family okay bono asiminto my father is a polygamous bono mama minto nero monene bono asi family yabana 8 whereby minto 4 na ni step mother na barabo bakaba force ngora kutanga mwarengi nyomba ibere kera yes iga inu mwarengi nyomba nene nyomba nene alafu there's my step mother and other siblings out of the 8 siblings I was the only girl boso mwana in that family na somete day school na wanda I was not the only because I also had my brother lakini ndio asaba iseke bona because we have four girls and 4 boys yes of which among the 4 I was the only one na somete primary day school na ndenga soma secondary day school okay from there bogi mabwana when it reached the year 2000 because I got a time at them 201
Imate mokolo ya class 8? No, Form 4. Okay. Oh, you go Form 4 work the year 2001? 2001. That is the year I got it. It happened, I was pregnant. Ikerende Form 3 kwenda Form 4. Okay. Ikerena nyora na very pregnant because I had a very harsh. Yani bwibuli babo barenga batindi sana. They were very, very harsh. Igo kwanyoliro buli tobono kole class ya Form 3. Yes. I'm supposed to go Form 4. Yes. But rende nga kina enda Form 4. Yakora omwana oina abogoreti nigo namunyorete mutinyo gatatu. Because anaringa moriri. Ngakora what you call late registration. Right. As a Form 4 one? As a Form 4. Kira nakora late registration yaringa mutinyi ogatano. Kira nakora Form 4 tinakora bia. No rote the challenge yo mwana nyaruka. Yes. So I tried to persuade my parents singing a school because by then I was 17 years. So I was young. Lakini no wote once kwa nyaliro mwana wakobeta. Yongo chenchole by the way, mango chenchole buri kubwekana. Mango chenchole na ndo no any family akora kwa barete rishim. Yes. In the family. Bakora muno muntu ore valueless because the school bakobete ngakibona wakora. Due to that, Kirana tell my parents and I want to go back to school. I'm ready to even Form 3. But they refused. And I told me the other siblings were my. So I cannot waste money on you. Tiganda saw me, I abandoned na kubiki the school was me. One he gave an original water man. Yes. Iso mwana uyu no muruchi. Naro kalingota tayi. Bachibono nyumba ga. Lakini ile yoli mba maite iso mwana? Obo imagwa kareke. Wakame yes they asked me ngabate ya inju montange to boli to tali mumura. Onka ga no mumura kwigisako. Bono kire naro mistreatment. No yonge to boli to boiga because it was first attempt pregnancy ndio. One of the challenges yo mwana umusikaga kwaraki. Bono ikera narara bokongo yango chigokwa na kende ngo chigokora ki it's like one I'm a burden to the family. Yes. So I decided to get married to the man. Yoko to mwana. Oyonge to mwana. Na rengeredi? Ende na balinga kwantenga njenda tru mwana. Okay. Just to come. Okay. You know I got married. Kirena nyomwa. What I expected, I never found it. Kike wa kagirete go chikonyora se nyomo yao. Because nche igonoro chenga bana igena nyomwa at miaka lindi of course mwana nige ntukia nga ya bona tigangore kitingo. Igono ko batabanga kwenye tora ngaini oikere na. I was 17 years. Yes, kwenye tora ikira emyaka eli ora bomukungu kero kende yo okole ibintu byo bukungu kawaida. Well, but the man who got married to me was about nambwete emyaka. Bono nchenga teba umaitu montaka kubwete emyaka you can nabako ko agoko guide. Umaitu emyaka nga kubwete? Yes, nambwete emyaka. Nangu ntaka nete emyaka. Erenge. It's more than 10 on top of what I had. Yes. All right. Mwanju muligereria Okisi Digital TV. Tole na Madam Naomi Busire. Bwato mugano mukomo akaba married gusaka nyomwa kale myaka 15 nebere. Aso musacho mubwete myaka gwetani 10. Kitura manyanko ngikiagendere ta. Neye nyuma yoko nyorobo litata bangete abayuri bakaba batindi akana cheki nagyo kunyoma. Kero kwa nyomwa yao tichiti ko una kwa lengereti musacha nakubwete myaka menge ngige kaba musike. Bono onyora na hankasi tatingo koreki. Tokwira nabone kero wasalire. Tinkoirana. Nande bono yabeire twaje nimba to mwana. Nande nabeire muto. Yes. Enda yakalenga. Yakabire. Nona umurite na yakabire.
Ono wima wabira bukomo. Ekero kobenda yakabira omwana ne myaka irengari. Was 1 year. 1 year? 1 year. Na berte bwango iga yes. Because yo monene. Na dese njogo tamani. Monene manyora 2001. Oyo kabire ngamanyora 203. Okay. You got through a kid span of 1 year. Interphone nyingi. Gekora family humanity. No rojo yani obo. Yes. Anyway, tumetoka mbali. Oleigo. Ndiyo. Okanyoro omwana okabire. Kanyoro omwana okabire obugima bukaba bokongo. Edu nonye nokonyora endagire n'omuchando musacha ogenda ocha mambi. Bokomobori tari bokota ebikende. Yani bono obugima obokongo ngachaka gukora chikonda. Oh my goodness. Na njese ito kindwete seito. Tinamanyite gatore chai. Yes. But bono because of obokongo, it forced me bono kumanya gatore chai. Nkabanko enda nakore konda yo gatore chai ngatebi unge chayo kotaite chai pimwe tundu bali ogotora matabere nkora. Bono norochi kitambo chachore. Being the second born in the family and the first girl, mama tare konyebereria. Nsali we school fees mugonda kongira. Bona wana nandi ngomera nerimbe ya mwana. Ege ndege gakonya kero kende. Yes. Ega chigoshe papa kero ra senyoma. Yes. Okay. Ngomera neringambe ya mwana because ye tekere ngo sali we school fees. Tingo kora kitingo chaka. Nagenda mpaka set teacher namutebi muno konkoba guchika. Mama no bukomba guchikonga. Akamboli wae ngamate because lero wakane fiso yo wakane fisintata na tata Nairobi akareteki Nairobi akare timpa ke weekend nchangende rongo lirikare chitelcom ngande rongo ngake simenta itata na correct na simjeje boot. Yes. Okay. Ndai bitata na seliu egarama yo gutuma chibasa lakini ko wonto mabono iga edwa bana baseli gunkana bere muna bono turi ige kengumbuga no aboroche twakabire chishatu chindabu start chimwana bona naboroche abana muna bakwariruka gochaiga munango ikamara go banka without any explanation. Yes. Ngobori wunde ngekera abande baserigwa ayinga ikwagenda nchigo tema ku explain tinda itikwe umurembe that harassment. Yes. Bono nyora ngoitwa mpaka sinta bwana tiko koraki Tobande goito. Ndabwana tikoitwa. Bono kachigo chumusha na mwana nyora umwana na mateso na nyorire bwana ngateba bwana asete yongo genda. Bono ngoito kera ni school. Jya tingira ni school. Okay. After umwana turo chimna na nyora uburito. Nje bone nagenderera tingira niti because ngora late registration. Yes. For kugara balimu they demand that ngo mwana inari bright. So nako tabanga ngo toka kora matemu ye class gi 12 ukamenya kwanda buo. Okay. Yes. Buo no kwanya rumo no kabire. Yes. Wachakire konda. Otore chai. Konda bana gotore chai. Kogenda koburuge chai. Koburuga chibando. Na ine konda nero ni what challenges. I thank God. Umwaka nalengo lenge yango yane lakini bana nasirete. Mugako yo teganya samu sinne family yae. Akatema gutenena nje sana. Nabo amanyite ngachaye tindi kunyara gotora lakini okobo bokongubuli arore aroche ngwetera because bono maito none kunyoro muntu nara kwanda watabyo bokongu bwawe. Yes. Mugako nabakari chaye pona asio ndangire. Nta yu manori kora njuocha nanyoro ongeri shilingi 200 shilingi 100 dende cha koreke kiasukia ritu kerimo ninche tukagenda sikuri nekonda kuburugire chai andi yaringe kiangazi. Alright. Chai yetwayibangite twayigambite kiri birenga sato. Yes. Bono muna twaringe babere tukayibwana na kiro monta 15 mubagane gati tubagane gati tukalima paka mukabebi bwaro kire twalima twakura omonye ne bono ye tikisi twakurira umugundo winyore ne kiangazi na kuelewa agacha negete apimete futi yem akobeta guchisi
Usimwagete kuchinsa. Keri mere kuchinsa. Onyore ne kiangazi na nyore ne chai. Ainole mefuti mocha kuchinsa. Ate kunyalekane kegera nako. Nako. Na ino baswati mwale. Na ino baswati. Okay. Nani bone kiraga tatevinga. Byasanchi yanko basi ninjo. More metu. Tigago seka. Tigago seka. Mwale miro mugonde chai mwakole. Oisa ne chiri bulenga. Isato. Bono mutagete kuchikwanda gwa kanu. Omanyano chiri negete. Egete boli. Futi moja. Futi moja ko beta kuchinsa. Na inu mukorore tegora se njomora. Ese ugo korora igaba minto gakie chai. No roche chai. Mai tutari no rosia e chai. Nane chai ya kongire. Yes. Kori me gwigeta gote nini. Ugekurura ime kabisa. Nganyora nkomata yani ginkomata ya marigeri ya kareki. Na yora rechirora kareki. Rabona muno gotokora. Na yora arore echirora ato. Masaje ori genta akorete. Harusete chibesa. Tali ngata abwate besa. Ndo chinguru chachakire goke atengo gekiriko. Awo chigo kama it's not easy kunya kunyora what. Ni kweli. Yani ntumbiro kunyora mpaka kwaranga na mariga. Akuru amaiso. Yes. Akarusi chibesa bantima tinga kigosa. Tindo tima tinga kiarengere. Akarusi chibesa kibetiga akabar akariende ga gukora iga reno tukavuga rende ngukunwara kora ate. Akarusi 500 iwataina. Shilingi chimi sana. Isana. Nando tatuwererete. Akaturuteranse. Out of 3000. Yes. Akawachi misana. Kabaruteranse. Kero mwale mire cha iyo. Mwale metigo chinsa. Nyore. Abana ningora pe. Mbabere wale. Ngakira. Elisa bana ngayari. Ayataka. Ero manye tubuna soge tuchi. Asago chitari ko chanagento. Kiale ngara. Igon kiale ngona imoko kuchika kole konda. Ngahire ndako soka kuchimara. Nisengo soka ale kwandika asikama kawaida. Chibesa na ichi kuchi. Nga inchi yotai tanyore. Hira kina inu mwakale de gazi mo iri mokaye kuchimisa. Kirinde ko weto mwa kumana jere. Wono no iringa. Igere yakamobere ire kirenga kyokoro. Inundimo. Yakora musubati buronge kerobe kire buya no mugako gutoko kigokora penerial work. Ya. Ngese gasya no ko sibyo boyanga bolyo sibyo omwana sibyo mugaka onye tubwatie basi onyeringe buya egerete twara kereke. Ono ko boko kwororo. Ono ko boko kwororo. Ono roja ko boko gocha ka muno ko iga. Omwanju buligereria Okisi FM Digital TV turaseke nyoro kugia itongo kegotoka ime ye sublocation ya Bonyaolege gotoka ime ye location ya Bomolenda ase ward ya Bomolenda constituency ya Bonchali county ya Kisii tole na Madam Naomi Wosire abwatomugano mugongo sana obeiro mo MCA unyore omochora se miaka 5 lakini tuira ni maga komanyanga ya rueta kama uja kwa MCA to kumoyo kerege ntonge ngetage tobole mereri bwaye na kiro monto nari no mugano ye bono mwako chiri talikoleta kende mwairu chimisano mwale mire chaye chingi chiri busato mwarosire kendo tukabogora kibese kibya ndabyo twarengene yaya wata tubagane gatigati tu bibiti Nenjengera 250 obu yara tabwate mwana no mwese ko renge nyumba ante yaya madam nje tigangire 200 aya ira 300 yega kama tayimbi ya mwana babonya ko saniwa aye akaera hane tukagenda konda yende yoko buruga kibanda yes ono muisi oyo omumuruyo no kabiri no makuringi yes Bono kwagura ringi bono ngakiyo yo monene na erokoreki ne bikebya ringi bono nakabairire mugondo na tabyo yo monene ikarasa no yo mokerende yes ninga ndate kuna kulima gucyari no rocha abana rendo mwana kwagura yes kumba mwana wagurire osalire bitu azi wajo kole konda sinachiko kole konda oh my goodness omanya no yara no musabati ole agacha akabolinya oro no rwano begete mugondo igarwa salire bituma byane basa tengo wakanone shiringi rina wata wana gose
Okay. Rusi orwana uri mugonda unyura abana mbale Babiri. lakini barukiruki Urwana. akira kama tayari era tatu akanete completely Ngo mwana usali kibana. Akabare bituma biri ikera bibara akaripisana yende ne kwenda ya Agakeki agirigacha. kama tayari yamu Tebe mwaire. Ono ubugima tu ngachiga ikera ngachanganda ngajoin ya college y'uburandi. Okay. Tege ko mu bast. Yes. Ngo agire kanisa kurunzi. Ntino mu kunyakanisa omukomo mwezi diyo omuntu. Omwadventista. Omwadventista. Omwere kabisa. Lakini bone ikere na cha na nyomwa nganyora musacho oyo nigakwenda Lutheran. Agante binche bona Lutheran tawo karaki. Togochi. Ndiko mboi. Ndi tukanya koraki tukanya kogenda ngachangande kosi y'uburandi. Nana ndi kosi y'uburandi nga kwende ogango. Ngasoma. Challenges nabo kya koreteki. Chalengora lakini finally ngakora. Wakore kosi y'uburandi. Ngakore kosi y'uburandi ni support now bona yaba yuri bane. Kuruka bona. Bono baachire kokorera mabira naende. Wajandikira. Bono manyete ya bidiri na achire ngana abatebi nonya kindeiga. Mubuga ngobugima manyerate no buyaba koreteki. Bole. No mbwambere tabatindi kabisa. Babome. Yani mate bintu mbere nalewe kana kwana na tiga na irana. Ko garabono nchigo pimo yongo tebi bono ngaki. That's why ndete ko kwana nga abayiboli. Toteme ko ba very close and friend. Ukia sabana. Toira abana ngora. To cut the story short, ebintu mbere ndali gutakana nyiraidi. For what I passed through or I experienced. Okay. Akorere kosi to akorere nyanga. To cut the story short. Karatika kole trige ntabwe kyao. Bakoriro borandia musacho bwateka kachire Lutheran. Tariga leta kene nyomba wakorere chikonda makoka atekere chimbambaru kwarabukire wachireka abayiboli bono kwa batabiri ninchandegete tindibuya bakamwa bakoire kosi y'uburandi. Tari bayiboli banyerete bado niga iganjete gasinarenge eko barekere riro ekere mu pastor gutanga sende kanisa ino kenyora ngo sigo mukurume yanenga that cause let me go and join. Yes. Oseo nyasaye nanyi gorere nchira because ekere twaringa gosomigwa mangana pathfinder kere na pathfinder bona naswa youth SSDA nchira nire bagosomigwa yubo nyumba about marriage and whatever. All right. One of they used to go to tebinga amangana nyumba mwago bigendrandi kyango musita matuka mangi mangana bedroom akore bedroom mangana sitting room akore bedroom one ona amenyete enkoro yane chandikete for so many years. Yes. Ono nchi wake sabu oyore nkoboli oyore nkwera so muntu akora mutawo. Anyway, tumetoka mbali huu ni Mungu. That's why siko follow up in my FB ebinte binga kanyora ngo post mbali huu ni Mungu. Thank you God. Otaraika umbali huu Madam Naomi no musike wakorera mangana y'uburandia nandi gwachire gukora inyangi mugaka ngikwa mubangite bakamoje gukora inyangi na eriga kira nakura a college. Yes. Wa graduate igaikira bone gasinkori kutori. Yes. Y'uburandi esakure gasoka inside the Lutheran esakure gasoka nga muntu toko nyora mirimo ametokore tikiri keke nyangi kwa inyugo. Yes. One through that circular ikagera enivo tokari magakori akakoroki akaewa of which my dad is like was not ready because na igwetenga what I've been passing what ndara kobori yake nkwira ni magagasi ni agatua kamo ayo no mu Adventista
mwaka garu mu Lutheran igacia aigwasomera mangano bu pastor igamira mu yatanga si Lutheran igonga muntu tayo converted tio ndiko chikanisa ende yaye no igachi to Lutheran no na yoro mu Adventist no listen no utambwa tabu yes kere na ruwa alia na chicha enatigo bu Adventist bwana na join kwa very converted oja Lutheran because of him yes ekere na berororo that's the time chetu burandi bono kwa very converted kurubu Adventista wachiro bu Lutheran wachiro burandi yes na hobono gwaja kwa supported na baiboli yes okay all from there after the wedding nalibona ibintu byaba more worse wakagera ngenyange kero kineche kwororo neche kwororo bya nalibona yatago kirikigima bona ali ibintu byaba more worse because bona nale metenga na bona okorire nyange certificate na ekora tiki watingiru okay